Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Millet telekanalınıñ canlı efirinde haberler, bu künniñ esas adiselerini aqqında bizim mühbirlerimiz tarif ete, bugün programmada. Bugün Devlet milletlerara komitetinde ev qurucılığını yekünlenmek içün doquz insan maddiy yardım sertifikatını elde etti. И советую нашему народу стучаться в двери, не отчаиваться, и что-нибудь да получится всем. Yarın musulmanlar içün muqaddes Qurban bayram başlanacaq. Soğannıñ ağuvı bola, tekaran aşçı bola. Saq rayonıñ Urçuq köyünde bayramlıq qurban çaluvı içün ayvanlar saylana. Nasıl doğru seçmek, bizim mühbirlerimiz bile. Это овцы, которые из всей отары, скажем, выбранные по основным критериям, которые непосредственно подходят именно для этого праздника. Gennadiy Baharev istifağa yollanıldı. Böyle qararnı Aqmescit şeer şurasınıñ nevbetteki sessiyasında mebuslar qabul ettiler. Şeer başı vazifelerini eda etmek içün vaqtınca Galina Aleksandrova tayin etildi. Sessiya qararı ile sentâbrniñ 21-nde konkurs keçirilecek ve bu vazifeni becerecek insan seçilecek. Hatırlatamız, avgustnıñ 29-da Aqmescit memuriyetiniñ başı Gennadiy Baharev Öz istegi ile işten boşatıluv aqta ariza yazdı. İstifanıñ sebebi olaraq o, sağlıq alına şikâyet ete. Bundan soñ onıñ eki muavini de işten ketmek aqta arizalar yazdılar. Сегодня вы знаете, что мы возложили обязанности исполнять эти функции Александровой Галине Викторовне, которая как бы она работала, как бы знает все процедуры. Я думаю, что у нее это получится для того, чтобы полноценно подобрать главу администрации. Baharevniñ istifası paytaht reberliginde yekâne deñişüv degil. Aqmescitniñ baş mimarı İrina İvanova istifağa ketmek aqta istek bildirdi. Bu aqta memuriyetiniñ matbuat hızmetinde haber ettiler. Hatırlatamız, İrina İvanova bu işte ağımdaki sene iyünniñ on üçünden berli çalıştı. Ondan evel bu vazifeni Ernest Mavlütov becere edi. Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov Tavrida gençler tasil forumını ziyaret etti. Anda o, yaş jurnalistler smenası çerçivesinde kütleviy malümat vastalarınıñ vekillerinen qonuştı. Forum iştirakçileri ile beraber Qırım baari aqta videorolik baqıldı. Bundan soñ Sergey Aksönov kütleviy malümat vastaları vekillerinen suallerine Cevap berdi. Ekologik mevzular, mesken, kommunal hocalıq sualleri, akimiyette ve Qırım belediyelerinde kadr deñişmeler, em de kurort, toplam ve avia toşuvlarnıñ fiyatları eksiltmek kerekligi muzakere etildi. То есть у нас нет запретных тем. Крымские журналисты знают, что я всегда говорю, критикуйте, невзирая на лица, там, называйте все как есть, все вещи своими именами. Там, я никогда не стесняюсь, еще раз, никогда не готовлюсь, всегда найду, что сказать. То есть так или иначе. На мой взгляд, встречи полезны, нужны. Хотим, чтобы наша молодежь российская, то есть больше знала о Крыме, о тех процессах, которые происходят, и смогла себя в российском Крыму найти. Gece Aqmescit, Keriç trassasında Kraysler arabası qorağa uruldı ve yanıp başladı, eki insan zarar kördiler. Bu aqta Qırım Cumhuriyeti boyunca Rusiye Fevqulâde vaziyet nazirliginiñ matbuat hızmetinde haber ettiler. Qaza Qarasuvbazar rayonı Kalmuk Qarı köyü yanında yüz berdi. Aydavcı arabanı idare etip olamadı, yoldan çıqıp ketti ve yol qorasını kelip urdı. Bu sebepten maşna tutaştı, dep haber eteler idarede. Bu yerge kelip çıqqan qurtarıcılar yanğınnı söndürdiler, tibbiy hadimler ise zarar körgenlerni Aqmescitniñ altı sanlı şeer hastahanesine yetkizildiler. Bugün Devlet milletlerara komitetinde ev qurucılığını yekünlenmek içün doquz insan maddiy yardım sertifikatını elde etti. Umumen yarımadada böyle yardımnı 150 aile alacaq. Tafsilâtlıca nevbetteki levhamızda. Вот делать гипсокартон потолок, перегородки поставить, поставить под окна отопление, ну и облагородить, то есть сделать всю малярную работу. İldar Zaitov tap 2016 senesi öz evini qurıp başladı. Mında Vasiyet degen yerde o qanun boyunca topraq damartısını aldı. O vaqıttan berli ev qurula. Ayta ki, iş çoq, para yoq. Ну, живу в семье на съемной квартире. Дом, вот как сами видите, еще в процессе строится. Строимся 11 лет уже. Ну, надеюсь, что когда-нибудь закончим строительство и переедем всей семьей сюда жить. Mart ayında İldar Zaitov reabilitirlengenler içün yardım berilgeni aqta bildi. Birden rayon memuriyetke muracaat etti. Bugün oña 164 biñ rublelik sertifikat berildi. Очень надеялся на эту помощь, честно говоря, не верил. Ну так получилось хорошо, что получил. И советую нашему народу стучаться в двери, не отчаиваться. И что-нибудь да получится всем. Aynı böyle sertifikatlarnı Aqmescit rayonınıñ 10 sakini aldı. Yardım er keske çeşit miqdarda tayinlene. Onı mahsus komissiya belgiley. Bu ev nasıl alda bulunğanınen bağlı. Спасибо большое, что такая программа есть, что помогает людям въехать в свои собственные дома и жить на своей родной земле. Keçken sene maddiy yardımnı 118 aile aldı. Bu sene yardım alğanlarnıñ sayısı çoqça olur. Они первые у нас в Крыму сегодня начали уже получать эту сумму. Вот те граждане, которые были здесь, на их счета средства уже поступили. Такая же работа проводится по всем регионам практически Крыма. 2017 senesi Qırım Cumhuriyetiniñ bücetinden 19 million ruble muhtac qurucılarğa bir kere berilgen maddiy yardım olaraq doğrultılacaq. София Шукурова, Алишер Алимов, Millet içün. Yarın musulmanlar içün muqaddes Qurban bayram başlanacaq. Bu acılıq yekünlenüvi bayramıdır. Er kes endi evni, azbarnı tertipke ketirdi. Bugün ise arfe künü. Bizim mühbirimiz Sabriye Halilâyeva ananelerimizni yahşı bilgen insannıñ evine musafirlikte bulundı. Yarım litr suvğa men bir çaynik qaşıq tuz qoydım. Nesibe bita arfe künü pişirgen çibereklerniñ sırlarınen paylaştı. Hamır basıldı, endi qıyma azırlana. Nesibe bita bildirgenine köre qıyın şey yoq. Eñ esası bu işni can yürekten becermek. Soğannıñ ağuvı bola, tekaran aşçı bola. Onıñ içün tekaran qoluñman ezseñ tuzman, anavınıñ aşçısı kete, ağuvı kete. Ağuv deymiz biz oğa, такой aşçı damı bola. Mına bılay etip etseñ, ağuvı kete, em de ette pişkende o qadar tişiñe kirt-kirt etip yapışmay. Hamırnı cayğan soñ Nesibe bita Qurban bayram aqqında efsane aytıp berdi. İbrahim peyğamberniñ balası olmağan edi. O gece-kündüz dua oqup Allahtan evlât sorağan. Onıñ oğlu doğğan soñ ise Allah onı qurban çalmağa emir bergen. Amma Yüce Rabbimiz peyğamber İbrahimniñ azırlığını körip bala yerine qoynı qurban çalmağa emir etti. Şu vaqıttan berli musulmanlar İd al-Adha bayramğa sığır, qoy ya da deve ayvanını qurban çalalar. Böyle ikâyeden soñ Nesibe bita yaşlığında arfe künü nasıl keçkenini hatırlay. Arfe künü 70 çiberekten eksik yasalmay edi. Çünki qorantam da büyük edi, qaynanam bar edi, qaynelerim bar edi, qomşularımız er keske darqatmaq içün 60-70 çiberek yasay edik er edi arfede. İd al-Adha yani Qurban bayram yaqınlaşa. Bugün arfe künü. Çiberekler azır. Nesibe bitaynıñ ecdatlarınıñ ruhuna biz qoqunı çıqardıq. Qalğanlarğa ise keleyatqan bayramlarnı eyi müitte keçirmek Allah qısmet etsin. Sabriye Halilâyeva, Ramazan Alvapov, Millet içün. Sentâbrniñ birde musulmanlar esas bayramnı qayd etecekler. Bu Qurban bayram. Bu bugün Moskva, Aqmescit, Qazan şeerleri arasında video köpür formatında keçken konferentsiyasınıñ mevzusı oldı. Bayram nasıl qayd etilecegi muzakere etildi ve acılıqnıñ şimdilik neticeleri çıqarıldı. Şimdi 370-ten ziyade Qırım acısı Qırımdan Mekkege yol aldı. Qırım müftisiniñ muavini qırımlılar Qurban bayramnı nasıl qayd etecekleri aqqında tarif etti. Мы, мусульмане Крыма, готовимся к Курбан-Байраму, как и в предыдущие года. Подготовлены площадки. Слава Богу, с проблем с площадками и с местами поклонения у нас нет. Достаточное количество мечетей. Во всех населенных пунктах у нас есть мечети, в больших городах также есть мечети. Праздничная молитва у нас начинается также в 7 утра, иншаллах. И действительно мы успеваем до всех праздничных мероприятий Дня знаний закончить, и все родители спокойно могут вернуться домой, попраздновать этот день в кругу семьи и даже попасть на праздничные линейки. Qırım musulmanları Qurban bayramına tolu şekilde azırlanalar. Böyleliknen Saq rayonınıñ Urçuq köyünde bayramlıq qurban çaluvı içün ayvanlar saylana. Ayvannı nasıl doğru seçmek aqqında bizim mühbirimiz de bile. Qoynı bayramğa doğru seçmek, bu sade iş degil. Bir sıra qaideler ve ceetler bar. Ayvan seçilüvde tamam olarğa esaslanıla. Ayvannıñ yaşı, tışqı sıfatı, areket tarzı, bular episi ayvanı qurban çalmaq mümkünmi-yoqmı degen sualge cevap bereler. Bundan ğayrı, bayram künleri ayvan soyulğanda islâm dininiñ şartları nazarda tutula. Это овцы, которые из всей отары, скажем, выбранные по основным критериям, которые непосредственно подходят именно для этого праздника. Это должны быть, если имеются рога у овец, это рога целые, уши не обрезаны, ухо, если даже биркованное, то оно должно быть обрезано не меньше, чем на 50% от, от, от всего размера уха. Вот. Животное не должно быть слепым, не должно быть хромым. Qaide olaraq, Qurban bayram künleri qoy soyula. Etniñ yarısından ziyadesini yaqın insanlarğa ve fuqarelerge darqatmaq zarur. Tedbirniñ manası tamam şunda, ayvannı sayılmaq içün onı östürmek ve baqmaq kerek, bu ise yengil degil, em de kimerde qoylarnıñ sayısı biñge yaqın ola. Начинается с подъем в четыре утра. Вот, выгоняю отару. Вот, ну, некоторые там попили водички, все, и пошли на поле. Вот. Ну, как? Попаслись, например, часа 4, ну, 5, может быть. Вот. И опять же на водопой и в кошару. Qurban çalmaq içün em qoy, em qoçqar kelişe. Ayvannıñ yaşı yarım yıldan ziyade olmalı, bir yaşlı ayvan tevsiye etile. Bundan ğayrı, qurban çalmaq içün eçki, sığır ya da boğa ve atta deve kelişe. Olarnıñ yaşı ekige yaqın olmaq kerek. Enver Ablâziz, Ervin Emiraliyev, telekanal Millet. Bu noqtada yayınımız soñuna yetti. Men sizge eyi aqşamlar tileyim. Sağlıqnen qalıñız.